Kardom, Karbi Song ador atum. Pini labangso alam arjan pen nelitum nanglitum aphan akenangsot nai alam, arsikjit alam kethanji aphansi nelitum labangso alam arjan abangke selam ponlo. Athe ke lahelo, non parliamentary election mate MP election tebokhet tanglo. Lasi labangso MP election ahut ilitum kopi athesi APHLC party aphan kepahai dunvekji pu itum akenangsotlo. Kopi aphanlo J I Kathar aphan itum kepahai dunji, halabangso alam nanglitum aphan kethan kimu ponji aphansi nelitum labangso alam arjan abangke nangselam ponlo. Athe ke lahelo, non ilitum labangso parliamentary struggle mate labangso MP election ahut akehai J I Kathar aphan kepahai dunvek nangji pu akenangsot angbong pen, do-o angbong pen neli nangtum aphan kethan paklang ponji ke lahelo. Aphrangsi la Article 244A asai kepachunvekji aphan mate autonomous state kepalongvekji aphansi ilitum akehai J I Kathar aphan non do pehai dunvek nangji. Lalo, lapen inglong akhei aphan sakuri akejoi pen pithaiji pusi APHLC party pen cherai pondun. Halabangso ajoinesi ilitum J I Kathar akehai aphan kepahai dun akenangsot. La-anchot ta kalilang, ilitum self help group aphan, self help group atum pachingthurji aphan lakh isi, lakh isi ponvekji pusi APHLC party pen manifesto along masi cherai pondun atum marli atum. Lake itum apai atum mate self help group atum aphan pachingthurji aphansi labangso avarsai abangke party pen pipon. La-anchot ta kalilang, youths mate riso ejang atum aphan kepachingthurji aphan, business akam keklem ponji aphan alangtum aphan lakh 10, lakh 10 tame piponji pusi manifesto along masi APHLC party cherai pondun atum marli atum. La-anchot ta kalilang, sai katiki atum aphan lakh 5, lakh 5 atangka tame piponji pusi party pen cherai pondun atum marli atum. La kadokave kecherai do-o angbong pen la son pho aponsi nangtum aphan labangso a-poster pen nangpachini ponlo. Lasi ilitum non adihu akehai J I Kathar aphan itum ador keso pik ahut alangli kipivekji aphansi nangtum aphan nangchunri ponlo. Nangpi janghu pen tini, nang ye son do tini tame. Kardom don marli. Ilitum methang arai jongsi chelongvek nangji lapen chingthur, ahok akachingthur jongsi itum nangji pulote itum Sar J I Kathar aphan lo KC arjan along nangtum bervek nangpo, bang ilitum kelong nangji keche atum nangthilap asakuri. Lahai ilitum chelongpo, ilitum kethekthe ke kalilo mate ilitum kethektang quality kedotang atumsi bo bui ruilo ilitum adet along. Ilitum akhei atum sitame sitame ilitum aphan nangthi ya di Himanta Biswa Sarma a-constituency amonit atumsi nangthilap di ilitum aphan. Halahai sakuri ilitum kachepalong thuji pulote la itum Sar J I Kathar aphansi ilitum pahaivek nangpo. Hailo pulote alangli masi ithanlo ilitum aphan lapen ichechaklo ilitum aphan ipeplengpo, ilitum ahok chingthur longpo. La itum marli atum, la KC arjan along nangtum ador keso pik ahut kipiji aphan tengneri. Tengneri. Nangtum adet longri apharman, hemprek apharman, sakuri apharman, sai katiki apharman, business apharman, asontin ta APHLC pen cherai dutlo. Lasi itum adet longri kachingthurji aphan, kejok vanji aphan, la KC arjan along nangtum ador keso pik ahut kipi tengneri, tengneri don marli. Kardom.